Doni. Aduh, arah iya. Itu kan ya. Up. Curang yang orang mun resep tertarik ngobrol gitu. Ada tapi becara tadi mah yang kan. Ih, teh andil Tuhan. Iya nya. Tuh. Tadi pas sama nya ngomong kieu cenah. Apa cenah kepala toko anu di jalan itu naon itu ah. Sok cenah. Mesona. Ih. Eta mah ngajujurkeun master urang mah. Ibu eta. Halo? Naon? Geus keur OTW kadinya. OTW ka Dubai. Si Acil ngepostingkeun HP nih, kurang dibales. Seberang 8 juta saya ngebahas teh si anjing. Rek berang Dubai gitu. Siap. Tipe seberangnya nu mamahna. Itu jual beli kan katanya perjalanan jual beli. Assalamualaikum, jika internet wifi di home di area lemot maka silakan hubungi menggunakan pulsa admin nggak apa-apa. Lalu jika ditanya no internet yang dikomplainkan silakan japri saya, jadi sebelum telepon kabari saya dulu. Terima kasih. 105